Helo pawb. What is happening? Shwt ma pethau? Croeso nôl I PopT. Fi fan hyn ar cae rygbi gore yn y byd. Parc Abernant, gatre I Glynydd RFC. Glynydd. Nawr mae taith y Llewod wedi dechrau wrth gwrs a fydd nhw yn chwarae yn erbyn pen campwyr y byd De Affrica. Felly, fi di seto lan llwyth o heriau rygbi tu ôl I fi, ond dwi angen rhywun arall I mynd yn erbyn fi. Fi di dod â un o fy ffrindiau gorau fi yn y byd. Nawr, mae fe'n gwybod y pobl enwog, y chwaraewyr enwog fel fi, ond mae hynny'n ffein. Felly, rowch croeso i'r sianel. Jacob. Jake. Yeah, what's happening, guys? Ei, paid y poeni na fyddarw warin yn y bore. Yeah. No, sa'n neud dim, no. Jacob, pwy ti'n siarad I fed? Hang on, Gat. Gatland? Warren Gatland. Yeah. Prif hyfforddwr o'r Llewod, Warren Gatland. Yeah! Aye, yeah. Whatever. Sorry, was Warren Gatland. No, we just need a video mag of it PopT gyda ffrind gore Ife Jed. Oh, hey, mae fy mwyn siarad ydi. Alright. Hello, Mr. Gatland. Hello, Jed. Yeah, fi just eisiau driving fan mawr o'r fideos, mai. A fi ddiol Llewod I gyd yn gwylio'r herio ar ôl i'r fideo dod allan. It's Jed. Helo a chroeso I heriau rygbi y Llewod yn erbyn De Affrica. Ond nid y Llewod a De Affrica go iawn, just Jed yn erbyn Jacob yn gwisgo crysau Llewod a De Affrica. A fe'n mynd I bod yn graca. Ac ar gyfer y her gyntaf, fydd angen iddyn nhw cicio'r bêl dros y pell. Jeffer! Ond, mae'n y twist. Wna'n? O, oes. Fydd angen iddyn nhw pigo het cicio'r enwog allan o het, a wedyn fydd angen iddyn nhw dynwared y cicio'r enwog I gael pwynt ychwanegol. Dan Bigger, ti'n gweld hwnna? Dan, ti'n gwybod sut mae Dan Bigger cico? Ie. Y Bigger Arena. Bigger Arena, please, Jake. Mae'n eitha dda. Oh, unlucky. Right, tro fi, Stephen Jones. Oh, yeah. Ysgwyddi fe mlaen fel hyn. Bach i'r chwith, wel ddim bach i'r chwith, ond a lot i'r chwith. Sut mae fe'n cico fel yna? Na'n ti dod o draws y bit, right? Right! Johnny Wilkinson. Gwybod sut wneud e? Ie, gweddio ar y tŷ bach. Oh, lle ti'n mynd? Oh, legend! Gavin Ensign. Oh. Ti'n gwybod be oedd e? Ti angen mwy o gwrs de. Mwy o gwrs? Ti angen mwy o gwrs. Ie, fel na. Yes! Jed! Mate! Wow! Sorry. Nôl a fi ti. Pwyd cwpa. Go on, dangos I fi. Pwyd cwpa iawn. Neud... Bach o mat. O, lle ti'n mynd eto? Yr un ola fi angen cico hwn I ennill Mr Owen Farrell. Ei hynna, ti'n gallu gweld hwnna? Dy'r llyged, wel, fel hyn. Owen Farrell! No! Yeah! O'r diwedd! Come on, boys. De Affrica. Ie, De Affrica sydd yn ennill y rown cyntaf, ond chyfle I Jacob a'r Llewod newid pethau yn y rown nesaf. A nesaf, sut mae'n y sgiliau baso? Mae'n y bolion, a bydd angen ti paso'r bêl drwyddyd. Fel hyn. Demon! Ond mae'n y twist. Bydd y bolion yn mynd bellach I ffwrdd, a bydd y gap yn lleihau. I'm glad. Yeah. Sut mae'r sgiliau paso di? Mae sgiliau paso fi yn rili da. Jake I paso nhw'n gael fi yn rymni. Jake yn rymni, fe? Ie. O, reit, gael I weld beth nhw'n gael ti'n Glynydd nawr, fe? Jake I, oops. Gyntaf, 5 metr. O, bron.
Oh, almost. Yeah. Hei! Barod? Core. Oh! 1 pwynt yr un. O, 10 metr nesa. Woo! Oh, nice! Hwna bwydw'n GoPro. O, hwn yn 15 metr, felly up a bush. Oh! Plant i'r chwi! Just i'r chwith, nes i clipo'r polyn wedyn. Go on, let's go. Oh! Plant i'r chwith fyd! Union yr un peth. Right, yr un olaf, ni 2 ar 2 pwynt. Fanna, so mae'n eitha bell. 20 metr. No! Oh! Fi ddim yn neud y llewod yn browd ydw i. Sori am bwrw ti, damwain o dde. Right, Jake, sa'n moyn rhoi pwysau yn y ti, ond rhaid ti wneud hwn, oce? Os ti ddim, fi'n ennill eto. Ma'n ffodus. Dim pwysau, right? Na, dim pwysau i gwybod. Oh! A dyna ni, De Affrica sydd yn ennill, ond dal un her ar ôl gyda digon o balchder i'r Llewod chwarae am. Reit, yn olaf, ras rwystrau, felly bach o redeg. Bach o'r ochr gari. I weld pwy fydd y cyfle yma. Lle yma. Wan, mae'n adwys! Bydd angen iddyn nhw wneud ar ôl redeg rownd y polyn 5 gwaith. Gara! 1, 2, 3, go! This is hilarious! Go! Come on, Jacob! Tackle! Redeg! Da iawn Jacob, rediad gloi iawn, hit masif ar y bag ac photo finish ar y diwedd. Nesa, tro fi. 1, 2, 3! 1, 2, 3, Stop watching me! Nice. Iga mogam. Go on. Go on, Jed, bachan, boy. Come on, bag! Oh! Pen loud! Go on, Jed! Right, dwi'n siarad. Dweud yr amser i ni, please. I amser fi oedd Right, 27 eiliad, pwynt 84, okay? okay, hwnna'n gwoi. Amser, Jed. 32! Oh, no! Pwynt 70! Yes! O, da iawn Jake, ti oedd y cyfle yma. Fydd gat a'r Llewod yn browd iawn o'r rediad nawr. Wel, nawr, nes I gadael I ti ennill hwnna yn dyfer, fydd bod ni'n teimlo'n drwg o beth. Oh, right, ar 2 gyntaf nes I gadael I ti ennill. Wel, am diwedd mae ddau ni wedi ennill rhywbeth. Diolch yn fawr yn bod yma da fi, Jake. De Affrica sydd wedi ennill, ond gobeithio bydd y Llewod yn ennill yn go iawn. Tanysgrifiwch I sianel PopT a cofiwch I hoffi'r fideo yma a cliciwch y bwtwm notification. Yes! Welech chi tro nesaf! Hello, boys! Ta-da! Bye-bye!